Kapag takok tayo bukusong na hay na hay sang lamsuko sini serang sati TV ni bising tui norok bay tini hay na hay kerenglannya ni Joraman ka tini pas nailea Doni Rampur kamio kaisa hay na hay sengna ni bagai bazar kholawo tini hay bazar hatiwo kebang ma sal thangka hay ke bosor phaika 5 bosor thangkai te 5 bosor phaika tabo hay no boot patalai hay ke candidate ba sawoi kebang ma boot patalai tongo abon bisingo sengna mo songo sini takok tai buchiri tipra sarokno bania khai tongnai rokno bobti khe bo hamjak bo jaga hamjagai bodo namo song boni khuti sing khana lainai bo sabno support khaina mo song angkai puleono sengna mo songo darani mung ani bo mung Nirmal Dev Burma angkai omoke Doni Rampur village yes Doni Rampur angkai omo nung oni jaga no omo nokna bo tini jaga no omo kaini ni dukan emani dukan angkai tini to nung khana 19 amtoli gulaga tin bisungo nor gomo khobjak gula angkai tini 19 amtoli gulaga tin bisungo tami sanai tini candidate ba sajak tongo BJP tai IMPT tai IMP tami Tipra Motha bai tai IMPT ba sajak jot ngui nai angkai ta kaisa kada Bishu Dev Burma boke BJP ringi ba sajak angkai nung tini oma hai jorawo 5 bosor ni jorawo kipil phaikya tai sa hai nai ADC song mari ro tui nai abrong tui nung tam sana musung je sabno boot keplai khai nai nung pas khai ro na musung sung tak sung hamjagai tongmani sung tak sini raja Poddokishor no sung hamjagai tongo sung tak boot nani ne asa khlai angkai tini je candidate ba sajak o jagao je Omor Shankar Dev Burma je raja bubagra bono chongoi roha ka o jaga basana bagai agulaga 19 amtli gula tin bisingo bono ka nungtra sajak je sajak sung bono sajagai ni tong sini hano narang nai borong no tak sung amun bagai sajagai sung boot dunan bagai sung postut tong angkai abor bisingo je polani agi rogo tamo party ro khai tongmani no agi tongmani sung CPM party tongmani sung CPM party tongmani tak CPM thamani pore sung IPF no bisas khlaimani no IPF tak imo samung hamya tangini tongo ei karone sung tak IPF no sung tak bisas khlaimani ya karon tak sung borongnan budunan sung asa khlai je nung sabane IPF ti song agi je hamya samung khai tongo ma hai rokni samane abo bahai samung rokno goi norok mane na sajaka no ekta samung rona hini gosika cholo paltai hini samung kaisa tui borong phaimani cholo paltai hiniman pore sung borong kuno samungsi tangmani nugia thakle to borok ni bisas mon gabirok tangi thakata angkai non kami rogo saba agi rogo IPF ti neta rok khai tongmani age neta khlai tong khasarai rok tongo tak bo bisa kusu sarai rok khlai tong borong tak bu kha mone mede durbolong thakata tak tangan mo sujak yang thabika je sarai rok tak giro je samung tangi tongnai sarai rok amo IPF ti be tongbai mani no borong bu sajak bai yang bai thakata angkai ta kaisa kok angkai je o jaga bazar rogo je soba khai bazar no bania khai tongmani bisingo busuk joratei agui rok tong hai ge busuk joratei je non kami rok ni sabono support khaiku BJP ni naike IPF ti nakai tak busuk to samaya tak sabono support khlai amo tak samaya bud dukhakla saimanai amo sung amo hai sung mane amo khlai challenge khlai saimia ta kono hambai taisa hai na hai sini balaikeno nangmani kok sai khana mane bagai borok sabno support khaini rok nugui man khana sini strang sati channel ni bisingtui te bonorok nugui manai kebangma sung o jaga badia bazar bania khai tongnai rokno tini je pas naila tamo parakamo pas naila Doni Rampur om haike final bagai ni om hairo te borok ni lukurok ni bisingo lokoni bisingo bosuk jortei sini ADC no chong mari tui nei busuk jorti borok support khai tonong mana hini sunglai pinai sini o jaga pas naila Doni Rampur bania khainai mangso bania khainai rokno borok busuk jortei support khainai sabono support khainai o ADC chong mari no tui nei phaidibong thani sung borni khokti sung khanai lene angkai dara mutan chini moklai chini Doni Rampur bazar Chondomoni bazar klai Doni Rampur Chondomoni bazar klai o sungiro mangsrok halai tongo motamoti mangso kaham klai chiro choli tongo 4ta 5ta bosong kai tongo abono angkai nung tini je ADC chong marin tui nei sabono support khaina musung sung klai tongo tak sok jarat sung buji tongo je chini mothano sung nai tongo bahai mothano
Tipra Motha. Tipra motha no. Tipra motha na agi tamo party ro khai dong mani. Sung Klai Tong Age Tong Sipem. Sipen khai dong mani. Gai tau sipen khai dong mani tabur. Motha wa sung tabu nai tong ta. Motha Klai Bachin Bagai tabu Tibasan Motha Klai Sazaman ta. Gai daram tam. Ani bung Klai Sunil Leberma. Bane khai dong nai dong no. Daran mung khai tam sakati. An bungka Bimal Deberma. Bimal debarma. O jaga kami ni mung khai. Kami muka Donenapur Gozaria. Gai nang tini o jaga je cho edisi chong mari ni tei nei tam sana musung sapno support khai na musung. Sung tak sung je tak numani sini Raja Putur Kishu Deberma boni mothante sung chonglai tongta. Agi kita bo party ro kotong. Agi khe sung khlaimani sini agi tongmasi kesak party khlai sung kesak party khlai tongmanta. CPM tong mani. CPM tongmani. Tam ni bagai CPM tong ni. Naikha CPM naikha prai 25 bosor tor naikha. Ongkha pre palajaka BJP fan pro tak kuno ADC elaka kuno সুবিধা রিয়া তং মানে এলাকা কাজ বঙ্গিয়া এগুলা সঙ্গাম বাই তাক সং তিব্র মথা নাইতা Tipra motha nayo. Window tipra motha wa boot besi nai. তিব্র মথা বডি সিস जों खराइ मानखा ताखरंनि बिसिङाव बा दा चिनि बानाया खाइ तंनाय रकनो बा मांस फालै तंनाय रकनि बुंनि फुक्ति जों खराइ मानखा बरक साबनो सापर्ट खायनाय बरकनो एडिसि सं मारियाव बागे साबनो कपलाय खायनाय बरनि खुंथि खराइ मानखा ताखरक ताइ बुसं चिनि तिप्रा सारकनो बरक खाबा सरना बागे बरक साइखनारका चिनि बुबाग्रा पदगिसिनो बरक चिनि बुबाग्रानो बरक सापर्ट खायनाय नि बरक साका आगा तेबो जों खनाका जे ओ जागा एलेका रको गोबांमा सुबिदा गरै आबनि बागै CPM पार्टी तंफुलंबा कुनो सुबिदा गरै तै गोबांमा CPM पार्टी तैके BJP फाइबो कुनो स्लाइजों मंगरै कुनो रेगा तेगा मा तांगिया रखनि खना हानि बागै जों तेबो बरनतानि सोंनाय जरामा कांगाय फायदा सोंथों जतन हामबाय सिनि सिरां सति नंगाय तंनि जतन